Kwase kiama kia UDA nigo batwaro musangirekano himye chinsemo chia Nyamache iri gukwanira engana yo gwaswase kiama kia UDA bakuragwana uyo kabiro mubunge wensemo ye bunge ya Bubasi Stephen Manoti nigo bakwanire egekoro kigati y'abarayi kubatumeka abantu guturubanye mesangirekano y'abarayi bande nabo igo kubasaba osekumusaba omurayi bwense buna kera anyare kagokora siasa cyomorembe gose asebasabire omurayi bwense Dr. William Samuel Ruto boigo gotarira ensemo ya Bubasi okoba nigo abeire egekegetambe atanya kubatarira nabo igo kumusaba agenderere kubatarira osekubaene kiri amagendero eribo bebakumusira ase entunda ya kabire yokorija oburayi meyense buna museketo Caroline Monsa arganiri oroboti urwo Rituko lya rero nigo yokabeire omujumbe bwebunge ya Bubasi Stephen Manoti arahaige ikaro kyo musangerekano bw'abantu kurwase chinsemo chia Nyamache yegotoka ime bunge ya Bubasi abwase baba bako basemia igoro yobuye bogoswa ase kiama kia UDA nako basaba bamenye abanyare ko baba kumusira omusike Dr. William Samuel Ruto erikwene kyabuna nko barega kuira na sentunda ya kabere party UDA nakitwara ko basomirero basa podi president akori kita mchaya ibiri no sana asogo cha so bonge gocha kotebia abantu ingikero na korora ingikera iga Bubasi mwarora abantu nabange barenga bagogete sana asogo chamo intubu nabantu ba Bubasi otutagete tokore siasa yomorembe ntutagetio ndarwa nionde tugita abantu bonsi tegererane kero muntu kabwata mangana aye akwane yo kunyaira anyaira yo tanyo tageti anyatike egento gukwana omorembe amani je Bubasi magendero tayo chipara chito togoita andonsi tagete president yecha eronji chipara na bono otagete kuruwa baka burangi piaji togoika otake kuru igare oche material gando cherto okara togoita para takarti kite otake kuru mugonga oche kiobegyo chikogena ochiko endembe para takarti kite otake te president yeche na intueto konye kira tu abeire kese president ya choru tanya boja Bubasi otoko motebia je Bubasi na intuero bokongu bororo atokonya waigo nigo kwanire gekore kikianyara kyo bage gokorekana ekero igati y'abarayi kurwa sensemo yo kwamirirya serikali yatwalete taro yabo imense yorogongo rwa gusiya segeka kya matuka 3 abwase barochike ebikore byegati y'abamura bako babagotumeka asogo turubanya emekutano y'abarayi bande nabo igoko basaba batiga ko babagotumeka bo basogo turubanya emesangirekano y'emekutano y'abarayi nako basaba banyare ko babakwene kya siasa cyomorembe chinga kichonsi Bwana chichogo sege tangiringia ngibwe ko manyene kero Jumatate sege yabete busongari na kanete ngatebonde bwenshi okujaga yakisi obwate ngwanda yagukwana nabagukwana undeta wasako chegionde abantu bose nabamo esiasa teko kera abantu barwane Kenya is a multi country anybody nabaguje ni kyamba kiaye arari yatagete koralia anene mono omorembe undeta wasako je na fucho undeta sakoleta segiande anene mono niga ababoriria abasai n'abamenyi bonsi kurwa sorogongo rwa gusi banyare ko babako bwate bibande nabo igo kwerikia buna bakichikura unenchereye moyo kweregania asobo chori bore motu nabo igo gosaba kero muntu anyare ko bagako banekerengererie kia ikyo murayi uri atagete batari gotwara ogwetana na gose ogoturbana emesangirekano nabo igemekutano iyo iranyare ko bage okorekana engakichi campaign chirache ko bachigo chaka Baito bali batara bwata ekibande babwate erinde chiko bakonya batware ekadi dio juwake kura 2027 Korwa Nyamache ime bunge ya Bubasi akaunti ya Kisii ginko reporter ya Mayane Soko TV Elietaria Nemaosa Caroline